Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 29 tarík Julai 2025, mongolbaror hóbor. ARC News hóboror surhí. Butidong Mondur bollastattún borgari soilto noder Mog bagiye. 100or uore Rohingya doriyat bácer Bangladec Bormar címat. Bormar decót bicí zór diyonor zoriya faní bánuçi manúic ór begór. Thailenor bazar ekkánor mazé hámla gorí fañszon hefazotir goijjé moot. Cántir torof loiyóre Malaysia, Thailand, Cambodia goijjé mocra Kuala Lumpurot. Hóboror tofsil. Arkanor raijjor mazé becá-becí zór ókkol diyóre aiyédde yíanolla bóliyóre rasta ókkol báñgi lustan óizargói dé yíanolla bóli Mondu dó Butidongor bollasta zennó asé, íbattún boro garí ókkol soilto nodedde yíanoré decítta ókkolor torofóttún elan gorí aiyédde yó asé, rasta ókkol aró báñgi zaibou dé yíanolla bóliyóre. Toi tella honó thaimor mazé borgarí sola bondó gorá giyé dé eén hoiyóre Mogor dhaái ókkolor torofóttún elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Mondu dó Butidong rastattún boóut sífuari ókkol goré dé maincólla mosibot ói zailé yó rasta báñgi zargói dé yíanolla bóliyóre Mogor dhaáiyor torofóttún bondók banai raikké dé yíanot dó ehónor thaimor mazé saikel, tin cakka ola garí ar gura garí zendín asé, iín solaibár ezazot asé eén hoiyóre yó Mogor dhaáiyor torofóttún elan goríyóre aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjot Mogor torofóttún hátiyar dóijje dé dhaái Mog bagi ókkolé din din Rohingyar uore perecani zulúm ókkol gorí aiyédde yíanolla bóli zanoré basaibálla bóli Bangladecór ékule faraibálla kucíc gorédde Rohingya hodún az foijjonto doriyat bácedde yíanoré Arkanor report mozin zana giyé. 130 zonor uore Rohingya Bangladecot dó Bormar mazé maijjé asé dé címar mazé ehónor thaimor mazé tará asé. Bangladecór torofóttúno taráre sóiyi torof loi tulí nolodde yíanot dó Mog bagi ókkolor torofóttúno taráre aró wafes théli dedde yíanoré yó Arkanor torofóttún diyé dé report mozin zana giyé. Ekzonor fice Bormá thiañ 7 lak thiañ dóre Mog bagir hañsé diyóre Bangladecót zaa foredde thaimot ó honó torof loiyóre Bangladecór hókumotor torofóttúno tulí nolodde yíanolla bóli Rohingya ókkol becá perecanit asé dé yíanot dó Bangladecór hókumote lamba thaim foijjonto Rohingya ókkolóre sára di faijjé. Ehónor thaimot kissú Rohingyare Bangladecór hókumotor torofóttún tulí nolodde yíanolla bóliyóre Rohingyaye Bangladecór hókumotor hañsé elan gorí aiyédde, añára súngosún Bangladecór mazé sára loirgái dé noó. Ó Bangladecór hókumot, añáráre tuáñra zeddúr modot gorí faro modot goró. Arkanor Rohingyar zangánoré basó, noóile Mog bagiye Rohingyare Arkanor zobinottún házai felaibó. Lamba thaim foijjonto Bangladecór hókumote Rohingyar fúañti tíaiyóre ham gorí zar, Rohingyare modot gorí zar, Rohingyare sára di giyé. Bangladecór meherbani añára honódin noforáiyum. Ehónor thaimor mazé noiya Rohingya zetará aái Bangladecót góilto sar, ítararé cúzuk dibálla bóliyóre kemot asé dé Rohingyaye Bangladecór hókumotor hañsé elan gorí aiyédde yó asé. Añárar dec cánti óile añára wafes zaiyum bói, añára Bangladecór mazé notákiyum, añárar dec cánti ófan tákidde hoiyóre yó elan goijjé. Yían óiye dé Camp Rohingya report. Bormar decót becá-becí zór ókkol diyóre aiyédde íbar mazé háñttan prene háñttan dháin asé dé, éçe asé dé manúic ókkolóttún begór boni zagói foredde yíanoré Western Newsottún lekí aiccé dé yó asé. Bormar decór Chin Peinet asé dé decítta ókkol becá-becí begór boni zagói foredde yíanoré elan gorí aiccé dé yíanot dó manúic ókkolóttún becá-becí musibotor sámna gorí aá foredde yíanot dó házaror uore foribar ókkolóttún ehónor thaimor mazé begór boni oinno zagat zai sára luwagói foijjé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanot dó Bormar hókumotor torfóttún decíttalla honó torikar ekkán báfa sinta gorí aiyédde nái, din din larái gorí aiyédde hoiyóre yó elan goijjé. Yián óiye dé Western News report. Thailandor Bangkokot asé dé Ondongo bazar ziyán asé, yíanor mazé Assemblit decítta ekzonor torfóttun guli maronor zoriya hefazoti fañs zonor moot óiye dé yíanoré Thailenor hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Jular 28 taríkor hálotor mazé Or Tango bazar ziyán asé yíanor mazé hefazotir uore hámla goijjé dé eçé beçi uggúa yó cámil asé dé yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú iín hone goijjé, hár torfóttu goráiye, hone goráiye yíanor babote Thailenor hókumotor torfóttun talac gorí zadde yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Thailen report. Kambodiya loiyóre, Thailen loiyóre ehónor thaimor mazé larái uggúa óiyoré aiccé dé íbar mazé Amerikar president Donald Trumpor torfóttun duniyan decóre dómki donor zoriya toitella larái bondó goijjé dé yían dahá zadde yó asé. Amerikar presidentor torfóttun dómki diyé dé eçé elan gorí aiccé dé, tuáñra zodi endilla gorí larái gorí zodde óile tuáñra loi sífuari bondó gorá zaibou, en hoiyóre Amerikar president Donald Trumpor torfóttun elan goijjé dé yíanolla buliyóre larái bondó goijjé dé yían dahá zadde hoiyóre yó kissú hóbor ókkolot lekí aiyér dé yíanoddú Jular 28 taríkor hálotor mazé Thailenor hókumotor zimmadar uddú Kambodiyar hókumotor zimmadar Malaysiar zobinor uore foóñsiyóre Malaysiar Kuala Lumpur mazé boiçókot mocra goijjé dé íbar mazé larái bondó goríbolla buliyóre Malaysiar torfóttuno elan gorí aiccé dé yíanoddú duniyan decór torfóttuno báfa sinta goríyoré sóiyi torof loiyóre táki zaibou dé yíanoré yó Thailenor hókumot uddú Kambodiyar hókumotor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Dec duniyait larái ókkol becá-becí óiyoré foóñsedde asé dé, larái homedde nái. Cántir torof loiyóre larái ar nogoríbolla buliyóre hefazoti tákibolla buliyóre yó Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttuno elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Malaysia report. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.